Good afternoon, brothers and sisters. Please all stand as we begin our novena to Saint Padre Pio. As we chant or pray with lasting faith, bless, O Saint, thy gift of grace. For thy precious life, which in joy I bear, penance men or saint despair. Patron Saint, dear Padre Pio, we bring, bless our sides to thee weekly. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. As we lift our hearts, happy voices call, bringing grace like mist in dawn. For the light of Christ, oh, our saint, have shown, be a strength when we are home. Patron Saint, dear Padre Pio, we bring, bless our sides to thee weekly. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Efficacious novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in my name I ask the Father for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us, poor sinners, and grant us the grace which we ask of you,
through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this, our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant Saint Pio of Pietrelcina with the gifts of the Spirit. You mark his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and the suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus, and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak, and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close, and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late, and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in the night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone.
your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata, prayer for deliverance from typhoon and other calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence that sustains us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, heavy rains, floods, drought, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Through Christ our Lord. Amen. Our Mother of Salvation, Pray for us. our Mother of Salvation, Pray for us. our Mother of Salvation, Pray for us. Saint Jude Tadeus, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Reminders to all the devotee of Saint Jude when entering the church premises and when attending the Holy Mass. Kindly turn off or put your cell phone into silent mode. Refrain from using, taking pictures, or texting, especially if the Mass is ongoing. Let us maintain the sanctity of this church and the holiness of the celebration of the Holy Eucharist. Thank you. Good afternoon, brothers and sisters. Today is Friday of the third week of Easter. Our Mass intentions are the following: Thanksgiving for the gift of life of Pauline by Imperial D, for the gift of life of Jose Flores, for the gift of life of Miguel Mojares, for the success in physician licensure exam of Francia Ramirez by Ramirez family,
Thanksgiving offered by Satiada and De Las Alas. For passing the board exam offered by Shaira Alicia. Thanksgiving also offered by Georgina Destura. Special intention for guidance from the Lord and to pass the civil engineering board exam offered by Alan Jan Reñada. For the healing of Nicole Tarabejo offered by Carl Jorcel Alporte. To pass the upcoming civil engineering board exam of Carl Jorcel Alporte offered by Alporte family. For the eternal repose of the following souls. For the first death anniversary of Jacqueline Ann offered by Calamucha family. For the soul of Jose by Jeanette Azopardo. For Pio by family. For Felicidad by Jeffrey Adan. For Jose by Pinero family. For the soul of Ian by Padayaw and Ontiveros family. And for all the souls in purgatory. Please all stand as we begin our Eucharistic celebration. Banwan magarawit na madya, paladan ka, dakulang biyayang pangako niya, nagsirag na. Dakulang biyayang pangako niya, Good afternoon. Good afternoon, Sa Father. ngaran ka nama, kadaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kakurangnan, mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Idulot po niya ito ng Santa Misa para sa satuyang mga personal na kahagadan, siriban sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag, kan satuya pong mga namumutan sa buhay na nainot na sato sa ikaduwang buhay. Ngunyan midbidunta, an satuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpi sa lako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuning sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawada, ang sa tong mga kasalan, asin darhod kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maera ka. Kagurangan, maera ka. Kristo, maera ka. Kristo, maera ka. Kagurangan, maera ka. Kagurangan, maera ka. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, itugot mo na kaming nagmidbid kan biyaya, kan pagkabuhay liwat kan kagurangnan. Lugod, mabuhay liwat sa kabaguhanin buhay, uli sa pagkamot kan Espiritu. Uli kay Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon.
Pagbasa, hali sa mga gibo kan mga apostoles. Si Saulo, sa makuring humot nin panggadan, sa mga disipulos nin kagurangnan, nagduman sa puon na padi, as sinaghagad nin surat para sa mga sinagoga sa Damasco. Tanganing matawan siya nin kapangyarihan na ang gabos, lalaki o babae, na nagsusunod kandala na iyan, dako po niya asindarahon sa Jerusalem. Sa tinampo, harani na sa Damasco, sarong liwanag na hali sa langit, panaling suminilyab sa palibot niya. Nahulog siya sa daga, asinadangog, sarong tingog na nagsabi, Saulo, Saulo, ta daw ta pinapasakitan mo ako. Naghapot si Saulo, si isay ka kagurangnan? Ang tingog nagsimbag, ako si Jesus na sa imong pinapasakitan. Bumangon ka, magduman ka sa banwa, taduman, sasabihon sa imo ang dapat mong gibuhon. Ang sa iyang mga kairiba sa pagbaklay, nagkamurongnan. Hulita ang tingog, nadangog ninda, alagad, dai sinda ni nahiling. Si Saulo buminangon, minsan nga ni muklat ang sa iyang mga mata, dai siya nakakahiling. Kaya kinabit siya kan kairiban niya pa Damasco. Tulong aldaw siya duman, dai nakakakita, daing kinakakan, daing iniinom. Igwa sa Damasco nin sarong disipulo, ang ngaran Ananias. Nagpahiling sa iya ang kagurangnan asin nag-apod. Ananias, nagsimbag, uya ako kagurangnan. Ang kagurangnan nagsabi, paduman ka sa tinampo na ang ngaran Tanos, sa harong ni Judas, asin hanapon mo ang sarong lalaking taga-Tarso na ang ngaran Saulo. Namimibi siya ngunyan. Nahiling ni Saulo sa sarong bisyon ang sarong lalaki na ang ngaran Ananias, naglalaog, asin ang mga kamot, idinuduot sa iya tanganing siya, makahiling giraray. Si Ananias nagsimbag, kagurangnan, dakol ang nadangog ko dapit sa tawong iyan, asin dapit sa karaktan na ginibo niya sa mga surugoon mo sa Jerusalem. Yaon siya digdi, daraan kapangyarihan kan mga puon na padi, sa pagdakop kan gabos na nag-aarang kan sa imo ngaran. Ang kagurangnan nagsabi sa iya, lakaw, paduman hulita ang tawong iyan sarong kasangkapan na pinili ko tanganing ipamidbid ang ngaran ko sa mga pagano asin mga hade, patin sa mga Israelita. Ipapahayag ko sa iya ang labi-labing kasakitan na dapat niyang tiuson dahil sa kuya. Si Ananias nagluwas, naglaog sa nasabing harong, ang kamot idinuot ki Saulo asin nagsabi, tugang na Saulo, sinugo ako nin kagurangnan Jesus, na nagpahiling sa imo sa dalan kan ika nagpapasiring digdi, tanganing makahiling kagiraray, asin mapano ka kan Espiritu Santo. Tulos hali sa iyang mga mata, nagkahurulog ang garo mga kiskis, asin nakahiling siya giraray. Nagtindog asin binunyagan, dangan nagkakan asin nagbalik ang dati niyang kusog. Nagkapirang aldaw nagpawalat si Saulo sa kaibahan kan mga disipulo sa Damasco, asin tulos nagpuon siya pagtukdo sa mga sinagoga na si Jesus iyo ang aki nin Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, asin irukyaw nindo ang marahay na bareta. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, asin irukyaw nindo ang marahay na bareta. Umawa nindo ang kagurangnan, gabos na banwaan. Umawa nindo siya, kamo gabos na katawuhan. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, asin irukyaw nindo ang marahay na bareta. Huli ta maimbod ang sa iyang pagkaherak sa to, ang sa iyang pagkamuot, magdadanay sagpod lamang. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, asin irukyaw nindo ang marahay na bareta.
An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia. Alleluia. Ikakaburangan ang dalan. Ano ay asin pagkasuhan. Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nag-urulay-ulay ang mga Hudiyo, paanong ikatao kan tawong ini an sa iyang laman tanganing kakanunta. Si Jesus nagsabi sa inda, totoong sinasabi ko sa indo, kung da inindo kakanon ang laman, asin da inindo inumon ang dugo kan aki nin tawo, da kamo magkakaigwanin buhay sa indo. Ang minakakan kan sa kuyang laman, asin minainom kan sa kuyang dugo, igwanin buhay na daing kasagkoran. Asin bubuhayon ko siya sa huring aldaw. Ulitan sa kuyang laman, tunay na kakanon. Asinan sa kuyang dugo, tunay na inumon. An minakakan kan sa kuyang laman, asin minainom kan sa kuyang dugo, minadanay sa sako, asin ako sa iya. Ako sinugo kan ama na buhay, asin ako buhay, huli sa ama. Siring man, an minakakan sako mabubuhay huli sako. Uya ang tinapay na hali sa langit bako na arog kan sa indong mga magurang na nagkakan alagad-agadan. Ang minakakan kan tinapay na ini mabubuhay sagkod paman. Ini sinabi ni Jesus sa sinagoga kan siya nagtutuklo duman sa Kapernaum. Mga tugang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good afternoon. Igwa ka itong sarong lalaki na may diferensya ang pag-isip. Sarong aldaw, nahiling kan mga tao, yaon sa itaas kan kahoy. Nagkatarakot sa mga tao, tabaka lumukso, magadan. Kaya nag-apod na po sindanin pulis, tanganing magtabang, tanganing pababaon itong lalaki. But to no avail. Di lamang nagdangog sa lalaki. So, pinaapod na ninda su mayor. O baka lamang ngay dangugon si mayor, na baka kapartido ngay ini ni mayor. Di man dinangog su mayor. Pati su mga parientes, hinanap ninda, baka lamang su ina, su ama, dangugon sinda, tanganing bumaba siya duman sa kahoy, halangkaw pating gayo. Hanggang di man talaga nagdangog su lalaki. So kaya sabi kan mga tao, maray ngaya kay ini ipaapunta na ngaya si Father. Kung lumukso man ngaya, lumampaw siya dyan. O at least mabindisyonan. Kaya nagduman man supadi, pakamisang 5:30 sa St. Jude, pasiring man siya duman. Nahiling man anggad kan padi, sulalaki na sa itaas kan kahoy, sa tuktok. Hiniling niya sa mata sulalaki, sabay, binindisyonan niya. Kang nahiling ito kan lalaki na binindisyonan siya kan padi, tulos-tulos buminaba su lalaki. Ngaralason su mga tao, kasubago pa ngaya inipi pababa, dahil ngaya nagsusunod ngunyan ngaya para binindisyonan ngaya ni Father, buminaba. Kaya kan buminaba na su lalaki, hinapot po ninda kan yao na sa ibaba. Sabi kan mga tao, kata ngaya kasubago ka papi pababa dyan sa kahoy, dahil ka nagsusunod, para ngaya binindisyonan ka ni Father, buminaba ka, sabi kan lalaki, kang nahiling ko kaya ngaya itong lalaki na nakaputi ngayang robe, nakasutana, sa paghiling niya nakaputi na robe. Ang nasabutan ko ngaya kan sinabi niya sa kuya, bumaba ka ngaya dyan, tapuputulon ko ngaya ang kahoy. Iyo pala nang naintindihan niya, bumaba ka dyan, tapuputulon ko ang kahoy. O kaya ngayon nagbaba ako.
Narumduman ko ining istoryang inita. May relasyon ini sa paghiling ko sa mensahe kan sa tuya pong ebanghelyo ngunyan. Because most of the time, we underestimate the value and power of blessing. Lalong-lalo na ang dakulaon na bendisyon na ipinapasabot sa tuya. Sa laog na ngunyan ni nagkapirang aldaw, iyo po ang tinapay nin buhay na ino-ofrecer kan sa tuyang kagurangnan digdi sa banal na Eucharistia. In fact, it is a tremendous gift being given to us. Dakulaon na regalo na itinatao sa tuya kan sa tuyang kagurangnan na kita makaako kan sa iyang hawak asin dugo sa paagi kan sa tuyang selebrasyon kan banal na Eucharistia. Kaya, buot ko kamong imbitaran mo niya na i-focus ta daw an sa tuyang sadiri. Digdi sa kahalagahan, asin kapangyarihan kan banal na Eucharistia sa satuyang buhay. Lalong-lalo na sinabi niya baga po digdi sa satuya, digdi sa Ebanghelyo, unless you eat my flesh and drink my blood, you do not have life within you. Dahil kamunin buhay sa saindo. Ibig sabihin, ining pagkaon, ining banal na Eucharistia, an sa iyang hawak asing dugo, pag kinaon niya to, iyo po inian matao sa tuya nin buhay. May sarong popular na kasabihan nagsasabi, in fact, it's a dictum, na sabi kayan, you are what you eat. You become what you eat. Ibaga, sa physical na pagkabuhay ta, kung ano ang hilig ta, mahilig ka sa matatamis, ice cream, chocolate, o anong epekto sa lawas mo? Daing bitis. Diabetes. Kapag diabetic ka, piputulan baga ti bitis? Di daing bitis, diabetes. Mahilig ka sa mga matataba, fatty foods. O anong epekto sa hawak mo? High love. High blood. You are what you eat. You become what you eat. If that is applicable sa physical body ta, that must also be applicable sa satuyang spiritual na pagkabuhay. Na pag inako mo, ang hawak asin dugo ni Kristo, dapat ang satuyang pag-ako sa iyang hawak asin dugo, magkaigway ninintundag, magkaigway ninipekto sa satuya pong pagkabuhay. So the lesson is plain, that we eat healthy foods. Sabi kayan, a healthy person is one who eats healthy food and observes healthy diet. So kaya ngunyan, sa satuya man, sa lado kan or aspeto kan spiritual niya itong pagkabuhay, ang satuyang kagurangnan mina-ofrecer sa tuya kan sa iyang hawak asin dugo. Na kung ako unta, inian madara sa tuya o matao sa tuya nin buhay, asin madara sa tuya sa buhay na daing kasagkoran. Kaya sinasabi niya ngunyan, paulit-ulit ini, sa laog kan simanang ini, hali sa nasasarong chapter kan Ebanghelyo ni San Juan, chapter 6. Sabi niya, whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life. Magkakaigwanin buhay na daing kasagkoran, and I will raise him up on the last day. So in other words, namumutan kong mga tugang, when we receive this food, His body and blood, it should have an impact or effect in our spiritual health. Dapat igway ninintundag sa satuya pong spiritual na pagkabuhay. Siring naan physical food, may nagiginibo, may epekto sa satuyang hawak, ining spiritual na pagkaon na ino-ofrecer kan sa tuyang kakurangnan, ang sa iyang hawak kasindugo, dapat man ini magkaigwa ninipekto sa satuyang buhay. So when we receive Christ, we must become Christ to others. Dahil pwedeng nagkomunyon ka, pagluwas mo, duro demonyo ang ugali mo.
So pag nagkomunyon ka, dapat dara mo si Kristo sa imong buhay. Because, sabi nga ni Kayan, he who receives Christ not only receives the fullness of blessings from God, but also enjoys the privilege of sharing in the divinity of Christ. Kaya ang pag-agyat kay ni sa tuya, kay ni sa tuyang ebanghelyo ngunyan, iyo po na kita maging siring ti Kristo. Magiman kitang Eucharistia sa lambang saro. Sabi ta, we are what we eat. When you receive Christ, you should be a Christ to others. You should also be a Eucharist to others. Iyan ang partikular as in special na balaog na hagadon niya to sa pagpadagos niya to kay ini Santa Misa. Sangaran ka naman, aki, sa Espiritu Santo. Amen. Dai kaming idodolot, kundi sa mong pagkamuot, ang bilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako aman kagurangnan, iningatan niya mong unyan, lugod maging tangganin, kaligtasan para sa samong. Tukdoy kami, magera sa kapwa, maglingkod sa imo sa mga dukha. Ako aman kagurangnan, iningatan niya mong unyan, lugod maging tantanin, kaligtasan para sa samong. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nakikimahera kami na magkani kong pabanalon mo ining mga atang, asin hulitaan sakripisyo kan espiritual na osya inako na, kami mismo gibuhon mong daing sagkod na atang para sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaido, Asin sa imong espiritu. taasan mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, patanos sa sinakakaligtas na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon ni na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo, ulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay ang gabos na isinikwal binabago, asinan karahayan kan buhay binabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-ugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit noon na virtudes asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos si mga hukom, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan. Palalalan minalingkod
Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabawas na kabanadan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, as indugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, pinasaluhiban sagkod sa pasyon, nagkuan, siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos sa sin magkakan kay ni tenian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagalan mo kagurangnan, ipinapamaeta niya mo. At pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, Sagkod na magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Sirigman girumduma sa imong pagkaherak sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinan kabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Eraki kami kabos, namimibi kami. Tanganing kaiban ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, ang mga banal na apostoles, sa singabos na santos, na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mo, si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa rual daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin na kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo.
Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Cordero ka Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan ginawan, kairaki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan ginawan, kairaki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan ginawan, bawi kami. Mga tugang, wiyaan kordero kan Diyos, wiya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin sa kong kalag mo umayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. At sa mong kataramon, ulay ni Diyos na kagurangnan. At katawan, makakaanay
Mamibi kita. Kagurangnan kaming mapakumbabang, nagngangayo-ngayo, nag-ako kan mga biyaya nin banal na misteryo, tanganing an binuot kan sa imong aki na sa mong gibuhon sa pagrumdum sa iya, magparigon kan sa mong pagkamuot. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sinmay herakon na nama an aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. The unending thanks of the human race, pain and friend, we gain release. Pregnant perfumes blowing the garden air, this comes but only once a year. Icon sing, dear Padre Pio, we bring, bless our sight to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. Thank you and good evening.